Shalom, horas marihita salut na. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus. Adorakso taparade hata nitu hatta jumulu mahita martangyang. Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabi jamita di minggu ujung tahun parhuriaon na laos parningota di akanong moding di tanggal 26 November 2020 imana di enet sian buku pangukapon bidu 20 sada ayat sada rodi ayat opat dohot topik minggu manomunomu banua gijang dohot tanonai baru menyongsong langit dan bumi yang baru. Hujaha madihita songonoma didok hatani tuhata. Dungi huidama banua gijang nai baru dohot tano nai baru. Ainunga salpu banua gijang na parjulu dohot tano na parjului lautipe dangadong be. Jala huidama hutana badiai tuat sian banua gijak sian debata. Ima Jerusalem nai baru. Na pinature songon oroan na sinanggulan madapoton haraja anak. Jadi hubigima suara nagugus sian habang saina madok odo joro ni debata di tonga-tonga ni akajolma. Na maringanan maibana di tonga-tonga nasida jala nasida mabangsona. Jala debata sadiri saur tu nasida. Jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu nasida sian mata nasida. Dangadong be hamatian nang arsa ni roha, nang anggu-hangguk, nang nahacit, dang disibe, ainung nga salpu na parjului. Ima hatan itu hata. Di hamuak kadongan sa haporsiaon, songon na taboto, ia buku pangukaponon, di surat doi tongon mangadupi pangalilion huria na pitu na di Asia. Ima songon alamat manang hasahatan ni suraton. Ima huria na adong di Efesus, di Smyrna, Pergamos, Tiatira, di Sardes dohot Philadelphia, dohot Laodikea. Liling do halak Kristen na di huria na pituon mangadupi hamauloni. Sipata do diadupi nasida teror. Adong na ditakupi, adong na disiksa, jala adong musedo na dipusa manang dibunuh atas perintah kaisar na so toleran tu halak Kristen manang tu gereja hati hai. Dakolani si taunon nasida rodo pe muse akaparpuda haliluon na naing mangaliluhon haporsiaun nasida. Boydo eno tumakas taida di bidu 2 ayat 2 ayat 6 ayat 14 ayat 15 dohot ayat 20 nang diaka ayat manang biduna asing di buku pangukaponon. Lapatan nasikok ma memang penderitaan ni huriai. Toho masongon ni dok ni peribahasai sudah jatuh ditimpa tangga pula. Dadaholan tekanan na niadupan nasida sianaka penguasa, sianaka nagugu, alai along dotong muse aka parpuda haliluon na siap mengganggu haporsiaw nasida. Sian habuangan na di sada pulo na met jalana terpujung na margoar pulo Patmos di tongo si Johannes ma suraton tuhuria na pitui na marisuhon pangukapon doho sada tujuan asa tubu pakirimon na mangulu di rohani ruas ni huria na tongon mangadupi pangalilioni asa tubu di nasida semangat asa unang madabu nasida tupad dilian manang keputus asaan asa unang lalap nasida di sitaunon na tongon masai. Jadi bui dohonon buku pangukaponon gabisada apul-apul doon tuhuria na pitu na di Asia jala termasuk donang tusudi huria na adong di Portibion sepanjang masa nang tuhita na tongon mangadupi hal nasarupa rupani. Si Johannes mangapuli nasida marhite na manugihon ruas ni huriai marnida akan nasohia ni ida ni mata mabigi nasohia binigi ni pinggol dungi huida ma ninna dungi hubigi ma
Mace gudang jumpa kita padohani di bukuon mamu kasian bidu opati dungi hidama dungi hubigima. Lalu aku melihat, lalu aku mendengar ima rupani maos tajaha jala taida di buku pangukaponi. Ahado nani ida ni si Yohanes jala ahado nabi negena. Yohanes melihat apa yang tidak kelihatan oleh mata. Dia ima haguguon ni Tuhani, tangan Tuhan yang perkasa. Tentu daktari day kasat mata. Anggohola si malolokta na duodo mernidai dang mampu mamereksa. Yang nampak oleh mata kita ini ialah betapa perkasa dan mengerikannya kekuatan-kekuatan yang anti Tuhan itu. Ima kaparpuda haliluone yang membuat orang kecil hati, putus asa dan tak mampu bertahan. Nabi negeni si Yohanes ima udangan ni Tuhani, jauh-jauh ni Tuhani, gokon ni Tuhani. Nakok mahotuson asa hupatuduhot tuho nanaing masa dung salpu aka arion. Deido dido di bidu 4 ayat sedei. Yohanes diajak untuk memandang segala sesuatu dari kacamata lain, dari sudut pandang Allah. Jaladuk songoni toho matutu di ida ibana ma akan nasohya ni ida ni mata doho nasohya binegeni pinggol. Jala nani ida naima nuaing nanaing bagi hononna tua kapajahani buku pangukapono termasuk tu kita diajak untuk melihat apa yang tidak kelihatan atau lebih tepat belum kelihatan, yang cuma mungkin kelihatan dengan kacamata iman. Nani ida ni si Yohanes ima Kristofani, Kristus yang menampakkan diri, Kristus napatuduhon napapatar dirina. Memang juk doga bedang taida Tuhani ala ni duk ni si tauno tai. Yang nampak oleh mata kita adalah penderitaan yang berat. Yang nampak oleh mata kita adalah beban berat, bukan berkat-berkat. Ngaubal gabe masalai sian Tuhani. Imana juk terjadi. Batu nabulud du taida sosod di julutta. Dak taida be dalam nalabas na pinaradi ni Tuhani dihita. Asa haruar hita nian sian hamauloni. Songoni marupani molonunga dirundung aka penderita ajol mai. Jojo do dang buibe di ida tangan Tuhan yang senantiasa terulur untuk menolong. Ngasai dilihot Tuhani tangan natong dang di ida. Roma hamu tuau hamu akan aluja jalan nasorat asa hupasonak kamu ngasai ninna tuhatai alai dang dibigebe dang mampu berupani si parionna manangi jaladang bui bedi ida si malolongna tangan ni tuhatai nasai madungdung tangatai ay ngasopol si parionnai alani persoalani ngasopol parnidanai alani aka si taunoni. Nabi negeni si Yohanes ima aka parede nama cai torop dohot ede nama cai tabu atik pe maribu jala marloksa na maredei di do jala ede nabi negena ipe songon parhasat ni ai gudang jala songon parlatas ni ronggur nagugu. Nabi negeni si Yohanes di ede hon nasida ede nai baru ido nomolo tajaha di bidu 14. Ngasomal tabigi ede grit haleluya ate haleluya nabulun ngasomal taida parede nama cai torop ngasomal tabigi ede kur lagu baru ninna rupani HP kasek lama do lagu baru ninna HP na didaur ulang do ahado na nang dohononna disi hamu ka amang dohot tamuinan Yohanes mendengar nyanyian dan musik yang indah dan merdu. Taboto dua kamang dohot tamu inanami bahwa salah satu cara menghibur diri imam mabigi musik dohot ede. Musik bisa mengendorkan ketegangan.
Musik meredakan kegelisahan. Musik bisa membangun kembali semangat yang jatuh. Musik bisa membangkitkan ketabahan. Musik dapat menyegarkan. Musik meneduhkan. Musik juga menyehatkan. Musik mempersatukan. Pendeknya, musik adalah bagian dari hidup. Kita hidup dengan lagu. Tang bui tabayakur rupani ngulu tahun tanpa musik dan lagu. Alani mertua mahala na marede dohok na marmusik. Jadi ima nandi ida ni jalan nabi negeni si Johannes. Nangpe dang masyaluan nasida di punguani alai molo didok diri herupani jongjong mahita inna jongjong dui sudi. Rak marede muse. Ima hebat ni ede rupani pasadahon. Atik pe habis marede mulak muse dang masyaluan. Jadi asa unang masa be namarbada ba marede manasida te. Molo pajupang halak batak dua halak marhua do nasida. Didok marcatur. Molo marpungu tulu halak martrio manasida. Molo marpungu 45 halak marvokal grup manasida. Molo marpungu lobisiani markor manasida. Unang gabe marbada ate. Hamu kadongan ahadope muse nani ida dohok nabi negeni si Johannes. Totu songon natar surat di Trupuk Tauma. Nani ida ni si Johannes ima banua gijang nai baru dohot tano nai baru. Nani idana ima Jerusalem nai baru. Napi nature songon oroan na sinanggulan madapoton harajaanna. Nabi negena inama suara nagugu sian habang sai nama dok odo joro ni debata di tonga-tonga ni kajolma. Namaringana maibana di tonga-tonga nasida jala nasida mabangsona jala debata sadiri saur tu nasida. Nani ida ni si Johannes danga dong behamatian nang arsa ni roha nang anggu-angguk nang nahacip. Memang macai moldo manugihon halak na sedang berduka mamereng kehidupan di balik ni dukai. Apalagi duka na sangat mendalam. Hape songon nataboto dang hamatian ujung ni saluhut. Tahirim dope hanguluan sugut. Itu artinya masih ada kehidupan di balik ni hamatiani diaka na porsea di Tuhane. Alanido molo taingo pia kadongata si solhota na ujumulu marujung sian hita di minggu ujung taunon dada nanaing marningot-ningot hamatian naibe hita. Dang nanaing mabayakon kematiani hita di permingguani di parmingguano. Molo ido patuk do say tangis do pehita. Alain natabayakon sa sitong na uju sahat tita di minggu ujung tau parhuriaon do parningotan ni naung jumulu modingi pajupang mahita sugut di surgo hasonangani songon hata ni detaido say masipaida do na porsiai duk sahat bilakana tu hasonangani dang namadok gabe lupa honot tama songoni daw jalarang namadok gabe dak tangis behita daw hata ni tu hata do madok marlas ni roha mahamurap dohot akan marlas ni roha jala tangis mahamurap dohot natangis. Roma 12:15. Jadi molo taingot pe akan ong modingin waeng na laos marningot nguluta do hita. Pabua hita pe na ikod do mangadupi na songoni. Mementumori ingot hope mate do. Amen. Martangiang mahita. Moleate mariho Tuhan di hatam na manungguli hami. Di balik niaka arsak sitaonon dohot akana masa dinguluon adong duaka las niroha di patudu hokko di patarida hokko di patubegi hokko tuhami dang mampu si malolongon dohot si pareonon marnida dohot mabigi ikon si malolong parto dionido parnidaan parto dionido marnidai dohot si pareon parto dioni atong urupi mahami Tuhan
asa las rohanani. Marhiti Yesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin.